Skang skang wo le chung mobile phone school rao wo tuimo ni yag ha hing khe chung no rom yag ou, himba chini phone la yag ou, are ya khe chung no school ni suspend khe ou. Himba taoh wo ni 21st generation wo le, bo coronavirus pandemic ni somoi yo taoh wo chung no mobile bai se himba online class la yag ou. Hai, joto no tre waiha phai kaham Kaubru Khupo 24 YouTube channel ni tre keha video kta wo. Takhumkhu rao, nung nini life ni 5 years skang wo rewind khe nai di, akhe tini yo nini yakpha wo smartphone tong phuh wo, tini ni aikhe ni no compare khe nai di. Nini 5 years skang ni life bai tini aikhe ni life no nung compare khe nai di. Nung thuthai bahcha khe tini yo nung himba mobile de skang ta himba brush. Bangma aini subscriber sanai mobile se skang khosa ou hing ye. Taoh ni 21st generation no smartphone, internet connection bari nangmo manoi sei. Himba bo bari nangmo manoi no chung samung hamya dei tang ha hing khe bo chini baoh ye bari dangerous weapon, dangerous manoi pho ongmai ou. Himba chung bo no kaham manoi yo tnang ha hing khe bo chini baoh ye future ni baoh ye kaham khe ye chini life no tere khusa ye thanngmai ou. Smartphone akhe internet ni advantage bai disadvantage himba hammo manoi bai hamya manoi. Abo ni baoh ye video tre keha snam nai nrao snam di hing ye comment section wo soi ha hing khe. Bo se bo video wo chung tre kau no se salai na. Chung phone use khe phuh wo chung earphone pho use khe ou. Earphone kma ni use khe mi hing khe chung disturb ong yag nai baoh ye. Chung gan khna thing yo phone thou, online class wo phone thou, akhe video nai tong phuh phone thou. Chung earphone use khe ou, ma mi khe chung online class wo de, video wo de, gan khna thing yo de, aro concentrate khe nai baoh, himba abo no focus khe nai baoh ye. Jere background ni kharong no khna ya dei ong nai baoh ye chung earphone use khe ou. Abo dei khe ma nangmo ni somoi yo bari khe krimasa khe news souhphai ha chini thing yo. Abo krimasa khe ma khupo himba news le kma hing khe Rajasthan ni keha Jaipur district hingma zaga wo keha 15 years kanai klamsa bung earphone use khe ye himba earphone bai bung gan khna ye lama wo, lama samo gan khna ye tong phuh wo abo earphone peh ye tha. Peh ye thanng khe khuiyong dei thui phai ye bung spot wo no bini praing cho ye thanng ha. Takhumkhu rao, bo le chung internet tongmo ni baoh se chung si ou. Tre gbangma zaga, internet kroima zaga, akhe tre gbangma zaga wo chung si yama bangma tong ou, bodei khe incident ongmo. Chung internet khulao ye research khe nai ha hing khe, gbangma zaga wo, bangma country, bangma desh wo salboi mobile peh ye thoimo bai, charge khe dei khe dei, gan earphone suhsing khna ye peh ye thoimo bai, akhe bodei khe incident gbangma tong. Are ong mi chung borao no sisao ye kaham khe tongnai nang ou. Khakchang joto no bo video no joto zaga wo share khe nai hing nrao no kaba ou.